Okay, so seo cothromóid líneach arís, agus gléitar cothromóid líneach ar de bhór nach bhfuil aon x cearnatha nó x cúbtha nó aon rud ní lein ach go x I go cléin. So táid I gréiteach an cothromóid sin ba tá lúibíní ain agus tá is agin go gamid nás cúnle I roiint seo mé dearcha. Cámid dé lá leis na lúibíní ar dús. So aon rud atá istigh na lúibíní is termí éagsúil iad, so ní féidirling aon rud a dhéanamh istigh sa lúibíní. So ní léon cóchtaí an seo olrú, cílín an tríon aice leis an lúibín cílín si sin olrú, so cámid na lúibíní a olrú amach an sin. Okay? So beag 3 fá 2x ar dús sin 6x, 3 fá lúda 6 sin lúda 8, agus an sin 2 fá 2x sin 4x, 2 fá 1 sin 2. So an sin tá 6x lúda 8 chum na 4x mód 2. Bhálam mars gná cosú leis an sampla déarnach bhálam fáil réig leis an terma atá an aice leis an x. So chuirmid a bhallart de lúda 8 ar gach taobh, so sin móda 8 an sin agus móda 8 ar an taobh seo, móda 8. So ar an céadlín eile tá 6x, okay? Chum na 4x móda 5. Okay, so inis bháling fáil réig leis an 4x an seo, because bháling term an x agus tarseach a bheiging. So níor bhálam go bhfuil an 4x an seo. An rud a chealóg amach 4x ná lúda 4x. Okay, so 6x lúda 4x sin 2x, so tá mé fága le 5. An 2 fáin x tá sig olrú, so a bhallart de sin roiint gach taobh. So tá x chum le 10 ag a deire. Agus sin ar freagra.